1 बजे वापस आएगा। नदी जाना है ना, नदी का फायदा क्या है? नदी किनारे बैठा नहीं तो। इसलिए बोल रहा हूँ ना, तुम्हारा का वेपन कितना लेकर आए हैं, यहाँ में रखो। क्या करें आप, वेपन क्या करें? तुम लोग वेपन लेके क्यों जाते हैं? Why you are afraid taking your weapon? Just keep here. अरे, कुछ हो जाएगा तो फिर कैसे? इसलिए कुछ हो जाएगा, क्यों, क्या यहाँ में क्या कुछ भी नहीं हो रही है, कुछ भी हो नहीं रही है। सिर्फ तुम लोग ही प्रॉब्लम क्रिएट करके आएगा। क्रिएट करके आएगा। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। आप बताना मुझे Chi, कैसा भी है। Kachikpa shi hi, tākhavai hotnā zatda ishili tāngasanda khalei. Chieina, ayāla tā, azila tāluida lei, akhama tākhavai. Ashi program semda khalei, chieina ishina matāpaimara, akhama ishiva church la makāmara da. Akhamala ishi duty pamra da, ishina ashili hānghaira, ishi Charo pashiwui shanao longbingna. Chieina, nashi tāra jiakha, nashina masākapai leida tāra jiakha, nashi khutlai hili hailu, nashina chi mayāra jiakha tāpaira da, masākapaina chithāda hānghaida lei. Ashi otsak hi aruihon khangateida lei. Thangkachi tāda lei, ayāla ngalat khani shi kathum shi ko tai, laga aruila tai. Akhamala tāphura da hāngda lei. ꯐꯠꯇꯕ ꯔꯣꯝꯗ ꯅꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃ हम लोग को day to day every activities, your vehicle or see any vehicle which come, we are taking all video, we are taking photo, which how many vehicles are going, passing by, everything, and we are sending to the group. There are 15 groups on that we are sending. 15 groups है, वहाँ में सब कुछ हम लोग फैलाता है news.